Господи, очи мои, на Тя уповать, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, и от соблазна делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един не сласт, дондеже прейду. Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся. Пролию пред Ним моление мое, печаль мою пред Ним возвещу. Внегда исчезати от мене духу моему, и Ты познал еси стези моя. На пути сым, понемуже хождах, скрыша сетне, смотрях одесную и возглядах, и не познаяй мене. Погибе бегство от мене, и не взыскаяй душу мою. Воззвах к Тебе, Господи, рех: Ты еси упование мое, част моя еси на земли живых. Вонми молению моему, яко смирихся зело. Избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене. Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоему. Мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне. Из глубины воззвах к Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой. Да будут уши Твои внемлюще гласу моления моего. Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто устоит? Яко у Тебе очищение. Днесь просиял еси, световиден, яко солнце светлое, на горе Таворстей показуя другом Твоим, яко Ты еси Спасе Отчествова, Иже существа человеческаго за благоутробие плодонесал еси, Христе. Темже Твое человеколюбное смотрение славим, Иисусе всесильне, Спасе душ наших. Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя в слово Твое, упова душа моя на Господа. Днесь радуются небесны ангели, с человеки празднующе, Христе, Твое славное блистание и зрение, еже на Таворе, на немже представил еси Моисея и Илию, Христе Человеколюбче, и Петра и Иакова и Иоанна, поющия Тя, Иисусе всесильне, Спасе душ наших. От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израил на Господа. Весны немирны и премирны со ста, да подвижется к похвалению Христа Бога нашего, мертвыми и живыми обладающаго, боголепно попредобразующуся, Себе представи закона и благодати первостоятели и проповедники на Таворе, якоже благоизволи Спас душ наших. Яко у Господа милости много и у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его. Послужи слово непорочно преподобне, огнем вещественным благовонна жертва Господеви принеслся еси, и радости небесныя сподобился еси. О нас моля, всегда чтущих Тя, Лаврентие. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите Его, вси людие. Возложи все бе Господеви, якоже сокровище. И повинуяся словесе Его, Богоблаженне, разделил еси богатно мучениче мудре, нищим богатство некрадомое. Мучения мудро и чудно себе претворяя. Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает вовек. Доброта мучеников, славный и чудный оружник, чудес источник, насилуемых помощник, звезда многосветлая, священный мученик, светло да восхвалит тися ныне Лаврентий. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Прежде креста Твоего, Господи, гора небеси подобящися, и облак, яко всем протязавшеся, Тебе преобразующуся, от Отца же свидетельствуемом. Тамо бе Петр со Иаковом и Иоанном, яко хотяху быти с Тобою и во время предания Твоего, да видевше чудеса Твоя, не устрашася страданий Твоих, имже поклонитися нам в мире сподоби великия ради Твоея милости. Тиха светлина от светата слава на безсмъртния, светия и блажения Небесен Отец, Иисусе Христе, като стигнахме до заник слънце и видяхме вечерна светлина, възпяваме Отца, Сина и Светия Дух, Бога. Сине Божий, който даваш живот, достоен си през всички времена да бъдеш възпяван с приятни гласове. Затова и светът те слави. Вечерний прокимен. Се ныне благословите Господа, вси раби Господни. Се ныне благословите Господа, вси раби Господни, стоящии во храме Господни, во дворех дому Бога нашего. Се ныне благословите Господа, вси раби Господни. С Сподоби ни, Господи, през тази вечер да се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже на отците ни, и хвално и прославено да е името Ти вовеки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна. Делата на ръцете си не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава, на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Исполним вечернюю молитву нашу Господеви. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Вечера всего совершенна, свята, мирна, безгрешна у Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирна, верна, наставника, хранителя душ и телес наших у Господа просим. Подай, Господи. Прощение и оставление грехов и прегрешений наших у Господа просим. Подай, Господи. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Подай, Господи. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим. Подай, Господи. Христианския кончини живота нашего, безболезненни, непостидни, мирни и доброго ответа на Страшнем судище Христове просим. Подай, Господи. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко благ и человеколюбец Бог еси, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Глави наша Господеви приклоним. Тебе, Господи. Буди держава Царствия Твоего, благословенна и препрославленна, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Показане изречено Господь, славу Божества на горе Таворстей нине учеником, имже восхватедем. Твоя суть небеса и Твоя е земля. Приидите, соученики, при тесем вси на высоту добродетелей, яко да сподобимся сими и благодати. Тавор и Ермон о имени Твоем возрадуется вси земтородни, очистим сердца, яко да быде приидет и к нам слава трисолнечныя благодати. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Сега отпускаш Твоя раб, Владыко, според думата Си с миром, защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ Израиля. Святий Боже, Святий Крепкий, Святий Безсмертный, помилуй нас. Святий Боже, Святий Крепкий, Святий Безсмертный, помилуй нас. Святий Боже, Святий Крепкий, Святий Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святий, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мученик Твой, Господи, Лаврентий, во страдании своем венец приятне тленни от Тебе, Бога нашего, имеяй покрепу свою, мучителей низложи, сокруши демонов немощныя дерзости, того молитвами спаси души наша. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Преобразился еси на горе, Христе Боже, показави учеником Твоим славу Твою, якоже можаху. Да возсияет и нам грешным свет Твой присносущный, молитвами Богородицы светодавче. Слава Тебе. Помилуй нас, Боже, по Твоята велика милость, молим Ти се, чуй и ни помилуй. Още се молим за благоверния и христолюбив български цар Симеон, за благочестивия православен български народ и за христолюбивото наше войнство, за тяхната мощ, победа, пребъдване, мир, здраве, спасение и най-вече нашият Господ Бог да им помага и съдействува във всичко. Още се молим за високопреосвещения наш митрополит Николай, за нашите братя свещеници, свещеномонаси, свещенодиакони и монаси и за цялото наше братство в Христа. Още се молим за блажените и незабравими съзидатели на този свят храм, православните погребани благочинно тук и навсякъде, и за всички по-рано починали наши отци и братя. Още се молим за милост, живот, мир, здраве, спасение, посещение, прощение и освобождаване греховете на Божиите раби, всички благочестиви православни християни, които живеят и пребивават в тази енория, в този град, настоятелите и братята на този свят храм. Съгрешихме и вършихме беззакония, Господи Боже наш, и затова ни постигна Твоят справедлив гняв, и смъртта сянка ни обгърна, и се приближихме до вратите на ада, но в нашите страдания към Тебе, нашия Бог, умилно викаме: пощади, пощади Твоя народ и не ни погубвай докрай. Смирено Ти се молим, чуй ни и ни помилуй. Господи, помилуй, Господи, Повече от всички съгрешихме пред Тебе. Вършихме беззакония, Владико, и макар да не сме показали покаяние, нашето моление приеми като покаяние и прояви милост. Освободи като всесилен от смъртоносното страдание и тежките болести Твоите раби, които болезнено въздишат. Молим Ти се, скоро чуй и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за дарителите и добротворците в този свят и всечестен храм, трудещите се, пеещите и присъстващите в него люде, които очакват от Тебе велики и богати милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Защото си милостив и човеколюбец Бог, и затова възнасяме слава на Тебе, Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Аминь. Премудрость. Благослови. Сий благословен Христос, Бог наш, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Утвърди, Боже, благочестивия и христолюбив български народ, светата православна вяра, православните християни и този свети храм во век века. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшуя Херувим и славнейшуя без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя, Пренепорочныя Святыя Своея Матере, предстательствы честных небесных сил безплотных, молитвами святых славных и всехвальных апостол, святых славных и добропобедных мучеников, преподобных и богоносных отец наших, святых равноапостольных славяноболгарских просветителей Кирилла и Методия, святаго благовернаго царя Бориса, иже во святых отца нашего Климента, архиепископа Охридского чудотворца, преподобнаго отца нашего Иоанна, пустынножителя Рилского чудотворца, и святаго апостола Ерма, покровителя града сего, святых 38 мучеников Пловдивских, святых мучеников Батавских и Новоселских, иже во святых отца нашего Серафима, архиепископа Богучарского Софийского чудотворца, иже во святых отца нашего Луки, архиепископа Симферопольского чудотворца, и святыя великомученицы Марини, святых и праведных богоотец Иоакима и Анни, и святаго мученика архидиакона Лаврентия, егоже и память совершаем, и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Молитвами святых отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас.